Pagsukol ka tuan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Thumma amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahuli mga kakasih, mga katawte manghuran ha agama Islam, malago yung pagsarang sukursin kita niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin, yari na isab kita niyo makapagbay mata. Hakar na mabaya dumauhat. Din mga himumungan timpangho nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labi luba haamuin kallam sintuhan nato Rabbul Alamin. Asabiat to mga palanggungan ha agama Islam, biya naman sin kabibiyaksahan sin kita niyo, hadi nato kalupahan yung pagpatumtum, hapasalan sin pagmabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hamo yung pagmabuga, iaangan-angan sin kita niyo hambok pahambok. Amin sababan, madauhat na to in ulong sin Allah subhanahu wa ta'ala din doon kato. Demikian, amin ulong sababan, mapabuntul in pag-ibadat sin kita ni rendiha, ginbabaw sin gumi ini. Sakta amuin, madauhat na to in kasampurnaan sin tumbas. Den duhon adlaw gana-gana, amuin ulong niya sababan hikasud kita niyo, alam sin surga niya Rabbul Alamin. Demikian mga umat Islam, diresab kalupahan sin kita niyo yung pagpatumtum, apasalan sin pagmabuga, amuin tuminggal, apanglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian, amuin pagmabuga, magibadat kita niyo, atiranan sin pamando, sin pangho nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabiluba, ha mga timpusin kita niyo bihaon ini, timaplag in ginisan sin agama, timaplag in upamahan atawakan aturan sin paghinang sin hambok-hambok, ang pabangkaw kumita iban dumungog, sibu-sibu kata nagbabayta sin kasabunnalan. Dumagawa mga umat Islam, supaya kita niyo di makaliw, di kita niyo malawa haamuin sampurna kasabunnalan, ayaw kita niyo amuin, mamugtoi atawakan mig, deng haamuin, pamando sin Allah Ta'ala, iban sin Rasul niya, hatiranan sin pamando sin sila, mga salafus salih. Pagpuas din dito mga palanggungan ha agama Islam, masi pa kita niyo haamuin tafiq, pasalan, aturan sin hambuk Muslim, mangberiin siya kumaon, iban beriin siya uminom. Sabab ya na sin agi, in mga parakala ini amuin, paglagi sin kita niyo hadum adlaw, haya, yari pa kita niyo habin agin lupaan ini, yari pa kita niyo nabubuhi, in kita niyo magkailangan kita niyo sin uminom, iban sin kumaon. Asabiat to, angkan, labi marayaw kahatihan sin kita niyo, bangberiin, in aturan, sin syara agama Islam, bangberiin, in pamando, sin pangho nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasupaya, in pag-inom, iban sin pagkaon sin kita niyo, sababan, hikakawa nato pahala, ding Allah subhanahu wa ta'ala. Ulang labi, nasabot nato in mga limabay, ding mga aturan, diakita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuin kumaon ding mga kakaon marayaw, amuin kakaon sutsi, kakaon halal, sarta amuin pagkaon sin kita niyo yaon, diak kita niyo kumaon, hasupaya kumusog inbaran sin kita niyo huminang,
sin amal ibadat ding ha mga pangdaakan sin Allahu Ta'ala. Iban piatumtuman kita niyo sin Allahu Ta'ala na in mga kakahinang sin kita niyo katantan kaingatan sin Allahu Ta'ala. Yan na sin kabtangan niya, ya ayuhar rusulu kulu minat tayyibati wa'amalu saliha inni bima ta'maluna alim. Minsan dia sin Allah subhanahu wa ta'ala nagbitsara rin di mga karasulan niya na agad kita niyo in mga umat sin mga karasulan niya ini. Sabiat to mga palanggungan ha agama Islam, bale nakawa nato na yung panagnaan, yang langan sin syara, amuin kumaon, iban uminom kita niyo, halay, iban sin baso, iban sin pinggan, uno namayan, bang insya ding habulawan, iban ding hapilak. Demikian, inhi karua, liangan kita niyo amuin kumaon, nagkakapang atawakan amuin kimukulang. Inyari ini bakas na ini nasabot na to, bilang balikan na to hadya. Demikian liangan deb kita niyo kumaon amuin takdimul akal ala salati inda hudurit ta'am. Subay paunahon tain kumaon apabila yaon nabian na ihanda yung pagkaon ding ha pagsambahayang. Apabila ready na yung pagkaon, salta yaon na kiabutang, nagdungan iban sim pagsambahayang na subay taunahonin pagkaon. Minsan, aon ding ha mga ijtihad sin mga ulama, amin beta nila nakadepende hanap susin tao yato. Ang bukod day sab siya mahapdi, bukod day sab siya biyan mga ilangan tuod sim pagkaon, nalabi awlalaw nila unahonin in pagsambahayang. Sumagawa, dumito kita niyo hakaul sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na amuin basta doon yung pagkaon, iban nagdura iban sambahayang subay taunahon in pagkaon ang pakita sumambahayang. Demikian in kaupat, amuin maglano kita bang ubos kumaon, piyang daakan ito sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, yato ding ha mga sunnat niya. Demikian in hikalima, amuin subay kita niyo magbismillah, panagnaan sin pagkaon, iban sin pag-inom, iban sin magsyukur kita niyo, bang kita niyo makatalos na. Yari, nasabot na to ini halimabay, in labi marayaw ha mga kainaan, subay na to amuin tarbiyahon ni mga kaanakan na to, amuin bismillahan in pagkaon ha panagnaan, hasupaya biyan di siya kalagumayan sin syaitan, atau kandi kasauhan sin syaitan in pagkaon na to. Demikian, ini kaunom, al-aklu wa syurbu bil yadil yumna wa nahyi wa nishima. Amuin dia kita ni sin syara kumaon uminom halima na to. Bang wayron da udzur na to, malingkan bang aon udzur na inyari ang tabian, wayron saan niya kumaon iban sin lawa bang taga udzur. Sumagawa bang wayron da udzur na subay kita niyo kumaon iban sin to, sabab ametwin pangdaakan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, sabab in syaitan law niya kumakaon iban sin mga lima nila lawa. Demikian in hikapito, amunain kumaon kita niyo hauno, bangsaw pa man nagsasawsaw, kumaon kita haamin tungod sin kato. Unin tungod doon kato, amuna sadya to in kaunon nato, malingkan bang ginisan in mga putahe sin pagkaon, wayron sa amuin, umapas kita matupan sipak, ataw kan mga yo. Demikian in hikawalo, istihbabul aklu min hawalis suhfati, doon aalaha, amin pagkaon yan tabian hat bandihaw, ataw kan biyan haamin lay malago magsaw, in labi marayaw kuma kita sin pagkaon deng hababa, di unahon in hataas yato. Ya sin mga dulang, unahon tabian in hababa, amin pagkaon sa ambil mabot pataas, sabab kaingatan nato in maksud, in barakat long na sin pagkaon, amo in timutubod siya ding hataas. So amo ito, di akitan ito magna ding hababa. So biyawn insyaallah, bilang sugpat sin pangadjian nato, dengan mga sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hapasalan sin pagkaon, istihbabul aklu bi thalathati asabi'in walaikal yad ba'dahu. Istihbab bimana labi kabayan sin syara. Pangsaw pa may sabihan, way naaga din niya to, naway rin sabihan tabihan nagdusa in tao. Saba mo sadya ito yung kabayan sin syara, bimana labi afdal. Na ang pakaingatan na to, in kataan beta sin syara ini, wayron di aksin Tuhan kato, wayron di aksin Rasul sallallahu alaihi wasallam, malingkan karna hikarayaw kato. Atau akan aun labi pialabi nila ding hakaibanan, inyat to labin marayaw kato. Sabi Allah Ta'ala, in labi in makaingat kato, sab siya rin nagpapanjari kato. Demikian yung mga pangdaakan ini ding kaniya.
So, bimaana siya inlabi marayaw agarun na to, sabab amuyat tuin hikarayaw kato tanyo. So, biyaon, deng ha mga labilong niya marayaw, intaulong niya bang siya sumungit, kumaon amuin gumamit hatu gulamay niya. Hatu gulamay niya. Sarta amuin long niya, lamurun niya muna in pagkaon in lima niya, haunahan siya humugas. Di mana, di siya humugas biyan haamoy yon pay mga pagkaon mga bugas sa tasin lima niya. At tawakan biyan ha mga gulamay sin lima niya, yaon pa rin doon yung mga pagkaon biyan mimikit hiugasan niya na. So inya to, mahinang ito, mabugit na, tawakan mabwadjir na. So insyon natin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amin kawaunta na muna biyan yung mga pagkaon mimikit halimata, hadi pa kita makahugas. Tayo, Baita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, min hadis Ka'b bin Malik an abihi annahu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'kulu bi thalathi asabi'in wa yal'iqu yadahu qabla ayyamsahaha. Yanhi Ka'b bin Malik, yaulungan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala, in kaunan long niya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang siya kumaon amuin, tugulamay niya in gamitun niya pagkaon. Sakta amuin, lamurun niya muna in lima niya. Bimaana kawaon niya muna in, mga pagkaon niya tudun haliman niya, hadi pa siya makahugas. So inyari, kabibiyaksahan sin mga Arab, in mga Arab na kauna, in pagkaon nila ding kubus yan tabian, amoy at tubus yato, aon sila biyan paglamod, na amoy ito in gamitun nila to lima. Tugulamay nila biyan, in higamit, haamuin pagkaon nila. So inyari, amoy ito in mga sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala Ibnul Qayyim rahimahullah, in pagkaunlong ni amin gumamit ko sa mga 25 sadya biyan, atawakan 2 gulamay sadya biyan, iban iyat tulong niya, di mutud mapilong niya, di mutud ka na naman inla sa simpagkaon mo. Atawakan kumawa iyat tulong niya, waktu malugay ang pakawkansuban. Sarang-sarang laong niya hatub, den doon yan tabian, atawakan wal aqlu bil khamsati war rahati yujibu izdiham at-ta'am ala alatihi wa ala al-ma'idati wa rubbama in saddatil alati famat wa tugsibul alati ala daf'ihi. Taib, dendi yan tabian dendi kato na impagsungit sin kabibiyaksan nato naon mga Arab, kabiyaksan si mga Arab in sila biyan amuin pagkaon nila biyan amuin katanagon lima nila, hisud nila ang pakwan. Na inyat to. Bukon ito din ha mga kabayaan sin syara imbihat to pagkaon. Sa pamabiya mga katutan niyo habang sa nato, magsawi ban sin pagkaon ni ban sin mga Arab, kulang labing kay banan lumuan. Sab kakita mo biyan amin hisud biyan in lima nila biyan palomsin. Palomsin simut nila, o siya to, yung pamiyang mga kadin kay banan, ang pahibalik biyan din dun ha amin kiabutangan sin lay. So nito mga bukon nito pangdakan sin syara. So magawa sabab nahinang nila na pangaddatan. Nahilang nila na pangaddatan, sabiat to hinduan sila sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in labi marayaw. In labi marayaw gumamit hatu. So amo yatuin sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Biana si mga hadis din kan Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idza akala ahadukum fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha aw yul'iquha. Yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, apabila law niya kumaunin hambuk din kanyo, ayaw na mo nahugasan in lima niya, sahingga law niya di niya malamod. Bimaana, amuin kawaon ni mga pagkaon, mga bugas, atau kanuno na, in kiaon niya nakabutang din dun haliman niya. Tahib. So, in mangyayari ini, in hikmat, may tayat to diak sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amo hindi kita amo mag-usiba. Minsan abun pagtawabon hambuk bugas, ayaw ta pasaran. Migsik ataw kan ayaw ta pasaran, amo inway siya nakaagad ha pagka nakaunta. Sabab, yan si Rasul sallallahu alaihi wasallam, di na to kaingatan. Yan niya. Hadis din kan Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anna Nabi sallallahu alaihi wasallam amara bilaqil asabi'i was-suhfati wa qala innakum la tadruna fi ayhil barakatu. Yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam
Jabir bin Abdullah kiulungan sila karwa sinallahu taala sabun na long nin Rasul sallallahu alaihi wasallam nang daak long niya amuin lamurun in gulamay sin limata iban bang aun dapat amuin mangalay atawa kan pinggan piag kaunan tayo to timurun ta siya lanuon ta biyan in pagkaunta bang bukon da lanuan ta siya timurun ta siya in pagkaunta sabab wakal yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam innakum sabon nalin kamulong niya di niyo kaingatan long niya bang haunu ren dun in barakat sin pagkaon niyo den dun ha mga kiaon niyo di niyo kaingatan arakala den dun ha amuin nakapin atau kan arakala den dun ha amuin nahulog hangkan na di pasaran nato biyan aun malawa ding ha mga pagkaon nato sabab di nato kaingatan bang haunu in baraka di nato kaingatan bang haunu in baraka taib puno yung maksud sin baraka rin di maksud sin barak wallahu alam anna ta'am alladhi yahduru al-insan fihi barakah hatiap-tiap long niya pagkaon amuin unuin kaunon mo na rin doon aun siya barakat niya aun din doon nagdarasin baraka yung pagkaon wala yadri anna tilkal baraka fi ma akalahu iban di nato kaingatan in baraka ba bang amo na in kya sungit nato o fi ma baki ala asabihi atawa ka namin nakapin din doon hagulamay sin lima nato atawa ka namin nakapin din doon ha mga pinggan atawa kan halay nato so di nato kaingatan asabiat to ato kan dun long ni hamang amin kesungit nato nahulog di nato kaingatan so asabiat tulong niya payambagi ay yuhafid ala hada kul asabiat tulong niya wajib atawakan mapatut long niya pahambuk manusia amuin ayu putun niya marayo yung pagkaon niya di niya pasaran kumawa sadya siya gantaan sin amuin pagtawagon kan suban siya di makanjari kumawa kaw sim pagkaw namin sobra-sobra. Labi na marayo, biya na sabat si mga kamamaasan sin kita niyo. Labi palong na marayo amin dumungag kaw, sin nagkapin doon yung pagkaon. Labi ara ko man yan, amin jumato biyan ha mga pag-imun-imunan, tawa kang pagtipon-tipunan biyan, amin mga pagpajamu-jamu biyan, tabi ara ko man ha mga katawtay manghuran, kuma biyan ha pagkaon ha garantaan, mayroon ag niya biyan pagka. Biaway niya na natali, ang patay kuran niya. Atau kanong pa isa bagdaratong. Kasabiat to, labi marayaw long niya amuin. Dumungag kita din sin magkapin din nun halay hadi ta na maubos. Saba pabilak yawa mo na yung pagkaon niya to, in pagkaon na kawa mo ito, aun na rin dun long niya baraka. Ha mga pagkaon niya on. Kasabiat to, amin di ta pasaran, aun din dun hagulamay sin limata. Hugasan tan hadya di ta kaunon. Atawakan din dun nakapin ha mga layta. Nakapin ha mga biyan, ha mga pagkaunan tabian, atau kan nagkatanak, nagkahulog. Subay tayo di pasaran. Sabi ta kaingatan bang haun rito yung baraka. Wal aslul baraka ziyada wa subutul khair. May tauno palain maksud sin baraka rin di ini. Yan sin mga sila kaulamaan sin kita niyo. In baraka rin di amulong niya magtataod. Magtataod in kakaon mo. Iban sin amuin matutog in karayawan niya. At tawakan amuin pagkaon niya on bukon sa baban hikakangi kay mo. Di ba? Matawag kay ngatan na to hapag kaon diya kawan yung mga kaiban. Tabi ara ko ba mara pa hospital. Sabi sin pagkaon nila. May taway rito yung baraka. Wal murad huna wallahu a'lam ma yahsulu bihi taghdhiya wa taslimu aqibatihi. Amo ito din nga mga maksud long ni simbara ka rin di hikasan niyang kay mo in pagkansog mo iwan sin masan niyang kaamon higwa mo siya. Bimana bang ubos nito nakawa na biyan in karayawan niya higwa na biyan in mangi bukon sa baban hikakangi kay mo. So bimana sa baban dumayaw in paginang mo hapagtaat pa Allah Ta'ala. Dumayaw in pagsambayang mo sa marayo in pamaranan mo. Kumusog in pagibadat mo sa makusog in pamaranan mo. So mo ito yung mga maana simbaraka, mga palanggungan ha agama Islam. Damikian deng ha mga kabayaan sinsyara ha aturan sin pagkaon istihbabu raf'ul luqmati inda suqutiha wa masu ma'ulika biha wa aqliha. Pangsaw pa masimusungit ka o kimakaon ka biyan aw nahulog in kabayaan sinsyara subay mo ito puton. Subay mo ito puton salta igan mo na sadya biyan bang aw mikit biyan lumi niya salta subay mo siya kaunon. So amo ito in kabayaan sinsyara biyita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis din kan Jabir Ibn Abdullah radhiyallahu anhu maqal qala Rasul sallallahu alaihi wasallam idza waqa'at luqmatu ahadikum falyakhudha falyumit ma kana biha min adha wal ya'kulha wala yad'aha lisyaitan. Dan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam apabila long niya amun aun nahulog long niya ding mga siyungit niyo ito hambok ling kanyo putan niyo long niya.
Sarta igan yulong nin klumi niya. Wang aon dito lang niya mikit lumi. Ibang kaunan yulong niya. Ayaw niyo pa sa rin doon nahulog na sadya. Hinangon kakaon sin syaitan. Hinangon simpag kaon sin syaitan. Maita. In syaitan ini kakilahan piyakila sin Allah Ta'ala kato. Kalaban na to. Kontra na to. So, ayaw na to biyan dihilan sila amuin. Unin hikakusog kanila. Iban sa baban amuin. Hikasud nila kato. Hipanasat kato. Then naman hapag-ibadat na to iban sin mga kakahinang biyan amuin pianglangan sin Tuhan kato taniyo sa baban amuin padagbuson nila kato taniyo malingkat. Bangsaw pa maamuin den doon na in syaitan daran siya amuin mag-benefits kay mo, daran in syaitan biyan amuin nakinabang kay mo, na wayron yan sa baban inikaw dikaw amuin on wakto biyan masasat niya nakaw. Sambil amuin malaw akaw hakasabon nalan, hapangan nalan mo yung mga hinang mo ito, wayron saan niya sumagawa mo kaingatan, paragbusin syaitan sadya kayong malingkat, sumagawa inyat to mangi pa Allah subhanahu wa ta'ala. Damikian, dengan mga aturan sin pagkaunlaw ni annahyu anil kiran bayna tamratain. Yang langan sin syara, beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadis dengan Syu'bah bin Jabalah, qal, kunna bil madinati fi ba'di ahli al-Iraq fa asabana sanatun. Fakana Ibnu Zubair yarzuquna tamar, fakana Ibnu Umar radhiyallahu anhuma yamurru bina fayaqul inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha anil ikrani illa yasta'dina ar-rajulu minkum akhahu. So yari yan sin Syu'bah ini on waktu dito sila ha Madina in sila yauna alam sin sigpit sila sumagawa biyan makakaon sila bang sila pagdahanhi Ibn Zubair radhiyallahu anhu ang mga pagkaon sabo nila diyahan sila Ibn Zubair kimakaon sila 5 ba in Rasul sallallahu alaihi wasallam doon kanila o 5 ba Ibnu Umar radhiyallahu anhuma doon kanila iban sin na misara siya sabon na long nin Rasul sallallahu alaihi wasallam nang lang ilong niya aming pagdura mo indua tamar sungit mo pasimod mo. So inyari yan sin mga ulama, yan Ibnu Taymiyah, makad na lang niya katan biyan im pagkaon. Yukasu alaihi makanatil adatu yatanawalu ifradan. Hisibo lang niya hihukom mato, katan lang niya aming pagkaon. Subay si hambuk-hambukon, naliangan sin syara, aming pagduraon mo bang aun iban mo mga nagsaw. Aun iban mo nagsaw biyan, kumaon ka mo, na diya to makanjari aming pagdurao mo mga 2 tubian pasuro mo pasimod mo. Malingkan, bangsaw pa man nagrida in mga iban mo ito, wayron saan niya biya to kaw sumungit, bang dito ha Saudi biyan, hawla si mga Arab, mga hurma biyan pagdurao pasimod mga 2, bang nag-idin in mga iban mo ito nagsaw, wayron saan niya. Sumagawa bang di sila mag-idin, di makanjari. Narindi ka to mga tinapay. On kay wanan tabi ara ko man mga tinapay biyan amuin pisulon siya biyan. Yung mga 5 mahinang nakuha biyan nakbusang buhok. So, ang pa ito hisupa nila, pasimod nila. Yung mga bihat ito, panghatisin kita nito, amuin biya mga kakahinang sadya, paglangog-langog at tawakan lang nila, wayron dasa niya. Na yung mga ito, pianglangan sinsyara. Muna-muna, amunain, in ikaw himinang ka, halanggal sinsyara. Sabnang langin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oras ng langin Rasul sallallahu alaihi wasallam, di maana hikakangi kato. Iban, hikakawa asin, dosa. Sabab pianglangan siya. So, hindi, bang isa-isa mo na meron saan niya. Isa-isa mo rin kimaw na tugtog pila yung kakayahan mo yung pagdura o meron saan niya. Damikyan aon iban mo, nagreda siya mga biyato pagdura o mo siya, meron saan niya. So magawa, bang aon iban mo, ubos siya to yan tabihan mo, hindi sila mabayahin ang ito, na di mo ito makanjar hinangon. Sababan, amoin nakahinang kaulanggal sara, pianglangan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Taib, ini kamput tagdua, istihbabul aklu ba'da dihabi hararati. Dengan mga kabayaan sin syara bang kita kumaon, amuin paigunta na muna impaso niya. Bukon amuin mapaso to diyaon. Sabab, kay ngatan na to, amuin mga tao kimakaw mapaso yan, on waktu malusin simod. On waktu yan, hikakangi kanya. Ang pagkaon ini, maksud kumaon kita supaya sumanyang kita. Pag sumanyang yung pamarananta, sumanyang yung parasahanta, dumayaw yung pag-ibadat ta. Nabang kao kimakaw nalulusin simod, ubos sa mahinang mo reason yan mo di ka makapagahil, sa mahapdos nin simod mo,
na inya to amuin ding mga panglangan na sinsyara hahinang mo ito. So yung mga yari ini yan si Rasul sallallahu alaihi wasallam innahu a'zamu lil barakah. Hadis din kan Asma binti Abi Bakar diungog ni Rasul sallallahu alaihi wasallam na mitsara long niya innahu a'zamu lil barakah. Amoy tulong na inlaw imataod barakat niya amoy pagkaon, amoy palabayon muna yung paso niya tuod. Amoy paso tuod yato, saabo nagpaso tuod. Maka wabang amoy niyan tabian magamgam na biyan, katahanan mo na biyan sanyang nakausumungit kaniya na bismillah na. Yan si Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis din kan Abi Hurairah, la yaqulu ta'ama hatta yadhabu bukharihi. Ayaw kamulong niya, kumaon sing pagkaulong niya sehingga di maigin aso nito. Amin aso makusog ito, subay na palabay yung tanam mo nito. Ang pakita, kumaon. Sabab yan ni Ibnul Qayyim rahimahullah, wa aqrabul ma'ani lil barakah huna huwa ma yahsulul taghdhiya wa taslimu aqibati. Biara sin kain ito, ima na lang niya sin baraka rendi, amin mataw din benefits. Marayong benefits makawa mo biyan bang, masanyang impagkaon mo kaniya, iwan in resulta niya, marayaw kay mo. Isawan hikakusog simbaran mo, iban hikakusog sin pagtaat mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Taib, in hikampo tagto, an nahyu an aibut ta'am, ahtiqarihi. Di makanjari kita manglum mo iha pagkaon. Pagkaon, di kita makanjari manglum mo. Tabi arakuman biyan, ang mga kataote manghuran biyan, bang mo sila serban si mga pagkaon biyan, ang waktu pagkadungugan mo imbis saralaw nila is, uno yung pagkaon yan. So yung mga kakahinang yato, yang langan yato sinsyara. Ang waktu magdusa pa yung manusia. Magdusa yung nambuk manusia, amoy manglumo ka sin pagkaon. Wayron sa nanglumo ka pagkaon, mangsaw pa may mga pagkaon haram. Kaya sa pa may mga pagkaon yaon haram. Tabi-abian ka niyo mga pagkaon baboy, yan mo ish. Baboy yaon, haram siya. Wayron sa niya. Kasi haram siya ito. So mga kawaon waktu biyan, may mga mga katote manghuran biyan long nila unin ista long nila ista lumahan long na ista lumahan so diya to makanjari sababin lumahan yan halal yaon so as ko nag-isa pagkaon biya sa kaula-ula hiram mo siya nabirin ko nagharam mo sa pagkaon sin halal atay manghud mo so sabi ato piyang langan sin syara yan sin Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal ma'aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'aman kattun kana idha ishtahahu shay'an aqalahu wa in karihahu tarakahu. Yan sin Rasul yan ni Abi Hurairah. Waylaw niya bakas na ka panglumuin Rasul sallallahu alaihi wasallam pagkaon. Salama-lama. Sambil hajamiyat yan Abi Hurairah wayroon. Way siya bakas na kapag yan ish pagkaon. Mga kamanghuran ang waktu yan may mga kanakan. Uno lang nila yung pagkaon. Mang di nila kabayan ish lang ni magbalik-balik na din pagkaon yan. Malagpo na yung pagsyukuran sin kita niyo makaon. Sabaon din mga katautay manghuran na tubang sa muslimin. Magkaw makapamisita mga wala sin mga Afrika kaybanan, Allah musta'an. Amin nakapagimangkan ka biyan, amin hambok tinapay do inhalga niya. Sabin doon kanila wayrong makaon. So siya to pagkaon hindi mag-iskaw. So way, yung pag-is mo ito biasa kaula-ula, amin liw mo yung pagkaon, iban wayrong pa ka pagsyukur pa Allah Ta'ala. So piyang langan sin syara. Yan way siya makaslong niya, nang lumo, nag-isya pagkaon. Inkaunan si Rasul sallallahu alaihi wasallam, apabila kasuban ni pagkaon amoy ihanda kanya kumaon siya. Nabang di niya biyan kasuban, binon niya na sadya, di na siya magbisara. Di na siya magbisara. So amo ito, yang langan sin nasara. Agad din di, yan sin kaibanan din ng mga ulama, magad din di lang niya hukuman sin amin aba ini magmaana siya lang niya amin biya mga saupama magpanagga kaw sin pagkaon. Yasin yan mo. In pagkaon ini maasin tuot. In pagkaon ini wayroon nanam. In pagkaon ini way naluto. Dayawa na sadya. Dayawa siya. Sabab, inihat to, una muna, amin, yan tabian, agad yato din mga panglangan. Sabab, aunsan piaghandaan ka, piaghulasan ka, piaglahulan ka, sintay manghod mo. Uwo siya to, biyato ni panumbas mo, handa niya kayo. Pagsabar ka. Pagsabar ka. Mabaya ka kumaon marayaw, pagluto ka habay mo. Abang ka biyan unuin handa kayo mo rin doon ang mga isyong pamisitan mo, isyong karatungan mo. Napagsabar ka unuin biyan ako nila. Malingkan. Bang ka mamayta amato kanila amin supaya madayaw nila. In pagluto nila supaya marayaw nila mapaluto marayaw. Ito eron saan niya. Sabang amin. Namisaran ka biyan bilang
nang dus-dusihahin ang nila, iban sin nang lumbuhahin ang nila, inya to pianglangan sin syara. Pianglangan niya to sin syara. Na, amo ito, subay na to halian, amoy mga pagyan ish, ha pagkaon, sa mabinyari ni pianglangan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, iban di siya paginangon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. طيب هناك مسألة هل يتعارض هذا الحديث مع امتناع النبي صلى الله عليه وسلم عن أكل الضب وهل يؤد قوله صلى الله عليه وسلم في الضب أيوة on waktu Rasul sallallahu alaihi wasallam amuin handaan siya sim pagkaon ning ibid bang kaingatan yun ibid yan hagim ba magmakawabi ng mga sapa atas kahoy ibid siya so doon na biyan handa kulang lami Omar bin Khattab radhiyallahu anhu ito yung naghanda kaniya na kaya kitaan nila kaya jaganin Rasul sallallahu alaihi wasallam di siya biyan amin mamut matu pa ibid yato. Kumawa siya dugain. Sambil ya subuh siya biyan may ta siya kumaon unin sambong niya. Hadza lahmun lam aquluhu qat. In pagkaon yon long niya way pa ako bakas nakakaon kanya. Saway na siya naginuino. Kimaon siya nagsaw iban si mga iban niya. Yan niya. Yung takaw di ka kumaon niya rin. Muga sila paganal nila haram. Sabay kimaon ni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sumagaon niyan si Rasul sallallahu alaihi wasallam, bukon kulong niya kabiyaksahan. Di kulong niya kasuban. Nawiron saan niya ito? Amoy magsaw kawan si mga iba mo, di ka kumawa sim pagkaon sinyaon. Magyan ka, di mo kasuban. Ang pamag-ish ka, inya to di makanjari. Di makanjari, pianglangan sin syara. Taib. So in hadis ito, weron yan tabihan pagsulang niya induayat to. Sababin Rasul sallallahu alaihi wasallam, wala siya nag-ish. Away siya nang lumuha pagkaon, ay sadya siya kimawa, sarta iyan niya, bukon niya kasuban. Sabi ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, mano siya arisab? Biar arisab sin kita. Aun desab siya kasuban, aun siya di kasuban. Di niya kabayaan kaunon. So niya to bukon imanan niya, bang aun siya di kabayaan, bang bukon dahiyaram sin Allah Ta'ala haram na siya. Biar na si mga ibid ini, halal siya. Sumagawain Rasul sallallahu alaihi wasallam, bukon sadya kabibiyaksan ni in kumaon kanya. So wang kan siya way kimaon. So mo ito, in mga aturan, di makanjari in manglumuha pagkaon. Una-muna biyan, amo ito, sababan, in paglumuha pagkaon ito, kalupahan mo na yung magsyukur pa Allah Ta'ala. Makapagkupur ka hanikmat sin Allah Ta'ala, amin, yang lumuha mo yung pagkaon niya. Damikyan, ang mga pagluto biyan, sababan amin, makadihil ka biyan kasusahan ibansin, bukon marayaw, patay manghud mo amin nagkuan. Nag-adjal kanya ito. Amoy nagluto kanya, piaglugtuan, piaghulasan, piaglahulat. O siya tuyan mo, maasin to din pagkaon niyo ini. Atawa kanyan mo biya na, bukon marayaw, na inyat to, bukon niya to marayaw, sabab, dimihil kawian, amoy bukon, tiumbasan mo yung marayaw, bukon marayaw. Naglugtuin tayo manghod mo, usin ni panumbas mo kanya, amoy, yan tabisara bukon marayaw. So biya na sinagi, bang sa pamamagpabuntul, wayron saan niya para ma-adjust niya biasin mga yan tabihan mga ahli at habay mangdaran magluto amoy matabang siya katawakan maasin kanjar hinduan ta hinduan baitaan sa ayo biyan amoy biya di ta ba amoy appreciate biyan in luog nila amoy piaglugtuan nila sabab hikasaktan nito kanila damikyan hukmu syarb wal aqd qaiman hukuman sin kumaon iban sin uminom amoy magtitindog kenyari kay ikhtilapan sin mga ulama. Aun mga hadith nang lang to din Rasul sallallahu alaihi wasallam kumaon ko iban sin uminom biyan amuin nagtitindog. Biyan na si mga hadith si Anas radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam zajara an syurbi qa'iman. Demikian hadis din kan Sa'id al-Khudri an Nabi sallallahu alaihi wasallam zajara an syurbi qa'iman. Demikian hadis din kan Abi Hurairah qala Rasul sallallahu alaihi wasallam la tashribanna ahadum minkum qa'iman. Paman nasya falyattaqi o falyastaqi. So mato di mga hadis nang lang di kita makanjari kumaon uminom amoy nagtitindog. Damikyan hahawis sara kaibanan sin ulama isab an sipak panig aw isab sila mga hadis. Amoy biana in Rasul sallallahu alaihi wasallam kimaon siya iminom siya amoy nagtitindog. Biana hadis isab din kan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala Sakaitu Rasul sallallahu alaihi wasallam min zamzamin fasyariba wa huwa qa'im. Tiunggangan kulong ni Rasul sallallahu alaihi wasallam amin ding hatubig zamzam, imiinom siya sa abon nagtitindog. Damikyan amin hadisi an-Nazzala. Amin kaya kitaan ni Rasul in Ali radhiyallahu anhu imiinom biyan timitindog. Tata
aw nakaayan kaniya biyan nauna hinang niyon bukon kabayan sin tao. Kasi diungog nila yung si pakadis ito. Yan sin Ali radhiyallahu anhu, inhinang ko inilaw niya, uminom ako lang ng timindog, sab kita ko lang ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, imiinom lang na timindog. So demikian hadis Ibn Umar radhiyallahu anhum annahu qala, kunna ala ahdi Rasul sallallahu alaihi wasallam nashrabu qiyaman wa na'kulu wa nahnu nas'a. Ingkaw na namulaw ni hatimpo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amuin uminom kami nagtitindog ibansin kumakaon kami on miyamanaw kami. So bimana bang kita umuin hadis ya taon siya biyang pagkonflict. Magtaarod siya. So magawa kaya sin mga kaulamaan sin kita niyo inyari lang niya in asal-asal lang niya kumaon kita uminom lumingkod. Amo ito asal-asal. So magawa lang niya bang hajat kailangan mo tumindog atau kan kailangan mo lumingkod, wayron sa. Kailangan mo uminom tumindog atau kan kumaon tumindog, wayron saan niya. Bimana, hawak to yan tabian, aw nudjor mo, wayron saan niya, amuin, tumindog ka ibansin, uminom ibansin kumaon. Sababin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hapag kaon nito ibansin pag-inom niya, aon siya udjor. Biyan na si mga nagtawap yato, sabon niya pagtawapan. Tamahunit ka maglawag biyan sin lugar, paglingkuran mo para uminom ka. So, bimana niya ni, wayron saan niya. Bukon sa jaysab, marayaw. Amin nagsusupa-supa ka yan din nun hadaan sin mga tao biyan. At tawakan yan tabi, miyamanaw kamatauran sin tao. Ding ha mga adat bukon marayaw. In Rasul sallallahu alaihi wasallam hajat. In asal-asal kumaon iban sin uminom, lumingkod kita. Sabang aunod jurta, aun biyan amin, kailangan ta subay kita kumaon sa umanaw ito, at tawakan sa abo biyan, uminom sa umanaw ito, at tawakan sa abo tumitindog, inyat tuweron saan niya, hataw taga ujur aun biyan kailangan nin mahinang biyat ko. Damikyan inin kampu taglima karahiyatu tanaffusu fil ina'i wan nafkhu fihi. Pianglangan kita ni sin syara makruh. Imana hinang ini pianglangan sin syara. Bang matawd na in resulta niya matawd din paginang kanya on waktu mahulog na siya paharam. Sabang aun na biyan ang kangian jumato kanya. Sa in paghinang niya tu makruh siya pianglangan sin syara. Amunain magnapas kita biyan ha mga pitchel pag-inuman. So pamabiyan magtunghab ka sin pitchel biyan, pianglangan ito sinsara, pagnapasan mo siya. Humarap ka rito pa mga tubig, pagnapasan mo siya, pianglangan ito. At tawa ka namin magtunghab sin mga galon biyan. At tawa ka nuno na biyan mga pitchel halom siya, pianglangan sinsara ito. Tunghabon ta biyan. Sabab aun ibanta mga uminom dito, nasababan niya tumaon biyan in sababan kalumuan sila hinang ito. Hadis din Qatada radhiyallahu anhu, idza syariba ahadukum fala yatanaffas fil ina. Yan si Rasul sallam. Apabila long niya uminom hambok din kanyo long niya kamu long niya magnapas paamuin pitchel pag-inuman ito atau kan baso ito ano pagnapasi. Naha ayatanaffas fil ina o yanfuku fihi. Yang nanglangin Rasul sallallahu alaihi wasallam magnapas kita ha pitchel atau kan baso pag-inuman ta atau akan huyupon. Diyan kita sinsyara. Mga mag-inom si mga kahawayan na di marabukon marayaw. Pianglangan sinsyara amin huyupon ta. At tahan-tahanan ta na muna tagad-tagaran biyan. Haamuin ampas siya mainom ta habukon na siya mapaso. Ampa amin huyupon ta biyan na panglangan niya to sinsyara. Tawablong niya maksud simpianglangan dito yan ni Imam Nawawi rahimullah. Maksud long niya pianglangan sinsyara dito, aun waktu long niya amuin, napas mo ya tulong niya, mabaho. At tawakan aun, ding hapag inom mo ya to, mahulog yung mga pagkaon dito, halawang sin pitcher pag inuman mo. Ang kanal yan, kao sinsyara. Amin tunghabon mo biyan in pag-inuman sin katan. Di mauno biyan mga amin baso-baso kanya-kanya, na naweron na saan niya, minsan mahulog, at least kayo mo rin baso ito. So mga amin pagsawhan sin katan, amin bilang doon kumawain mataod, na di ito makanjari, amin tunghabon mo siya. Ato akan huyupan mo mato. Sabab yung pagwalaw na sinhangin ini ding hasimod on waktu, mabahuin simod. On waktu, aun siyan, mangi imparasan, ato akan mahulog dito. Pigsikan sin laway, ato akan amoy mga pagkaw nito, kaya mahulog dito, namo ito lang nin sa pamaita ng lang, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, piyag agad nin magtunghab, iwan sin maghuyop sin mga pag-iinuman. Damikyan din ha mga kabayan sin syara, bangsa pa mahinang sin tao, ikampo tagunon man kita uminom, istihbabu tanap fi syurbi talatan.
wa hibahatu syurbi daf'atan wahid. Amuin uminom kita biyan makainom kita makaminsan, makahigop kita makaminsan biyan, magnapas kita. Sampa balikan bihat to. So banglaw niya amin intao di siya masatisfy malingkan subay amin ubuso ni ng kawaso diretso, weron saan niya to. Weron saan niya. Weron saan niya sabab aun ding mga sahabat nakapangasu para sa sallallahu alaihi wasallam. Hindi siya lang niya masatisfy, di lang niya makansub maraming parasan niya sehingga di niya maubusin ang kawaso at inuman makaminsan. So sa pamahinang sintaweron saan niya lang niya. Sa inlabi marayo yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadis din kan Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yatanaffasu fi syirabi thalathan wa yaqulu innahu arwa wa bara'u wa amra'u. Qala Anas fa ana atanaffasu fi syirabi thalatha. So may ito Rasul sallallahu alaihi wasallam labi lang niya marayo kahawa kita makainom makaminsan iuntain baso ding hari sinsimon tayo pagnapas kita ang pag kita uminom magbalik. So magawa bang sa ayan biya na sinagyat to di siya masatisfy bang bihat to minsan din ng kabaso wayron saan niya. So amo ini dengan mga panglangan sinsara den di demikian dengan mga aturan kabayan sinsara amuin bang kita kumaon inlawi marayaw magsawsaw kita niyo kumaon magagad-agad. Demikian dengan mga kabayan sinsara mag-meeting bang kumaon. Bimana po kung mag-us-us. So yarin last, miabot nin waktu, nang lang insyara uminom kumaon kita, amuin mesa atau akan bangko, aun din doon mga alak, aun din doon mga pagkaon haram, di kita makanjari lumingkod din doon. Sabab, amuin magharap kayo bansin sila, kimakaon sin haram, biasa kaula-ula amuin, nagrida kauhainang nila ito. Na, sindi na kau makalang kanila, ayaw kau lumingkod din doon ng mga lilingkuran, piyag kaunan siya sin alak, hasabo yaon. Ato kan piyag inuman, hasabo yato. Sabang wereb ka mo nakapakagad, weron saan niya? Sa inyaon, amin nagsabo yaon inan sipak kimakaon sin alak, kimakaon sin haram, na yang langan kau sin sara, lumingkod din doon masuk kanila, atau kan humarap kanila, sabab den doon kau, di kau makapanglang, biasa kau ula nagrida kau. Nalabi, marayaw mig na sadya kau. So, ito yung mga aturan sin pagkaon, walang labi, ito yung mga nakawa na to, saron mataod pa siya, so magawa mo ito yung mga tuptupan sin kagosan na to sa buton, inshallah subhanahu wa ta'ala, murah-murahan aon kita niyo mapuot pangadjian dito, sarta bang mayan amuin kabagbugan na to in mga diungog na to ito din mga amuin kabayaan sinsara hinangon mahinang na to, damikyan amuin di kabayan sinsara kahalian na to. Iban mga pato tamon hipaghindo ha mga kanakan sana ikahindo na to, ikatarbiya na to pa mga kanakan sin kita niyo in sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salam murah-murahan bang main kita niyo halom sin rida sin Allah taala sarta pangayuan kamaapan bangon din dito mga magsa dengan mga paghimumungan abiluwa ha pagbasa mga hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam iban pangayuan kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala sarta mahuli itukbar kung magbalik yung kanilang lapasin kasanyangan wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين